Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rani, Prodi Ekonomi Pembangunan, Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Saya kelompok 25, DPL, Ibu DRA Ernati MPD, dan Koor DPL, DR Sanitjar Febrianti R, SH, MH. Saya sedang melaksanakan KKN TPB COVID-19 Universitas Bung Hatta Proklamator. Di sini saya akan menjelaskan cara membuat masker tanpa menggunakan mesin jahit. Selamat menyaksikan. Ini adalah bahan yang kita butuhkan untuk membuat masker tanpa mesin jahit. Yang pertama adalah kain katun, yang kedua kain kaos, yang ketiga yaitu tali elastis, jarum, benang, jarum pentul, gunting, pena, dan penggaris. Ini saya sudah membuat ukuran kain masker, dan setelah selesai ukuran kain seperti gambar di atas, lalu gunting sesuai polanya. Kain yang sudah saya gunting, ukuran kiri dan kanan itu 8 cm, untuk tengahnya itu 15 cm, untuk panjangnya itu 28 cm. Yang sudah kita gunting tadi, kita lipat dua seperti ini. Bagian dalamnya keluar. Ya, selanjutnya tepi ini ukurannya 1,5 cm, lalu kita jahit. Jahit hasilnya akan seperti ini. Selanjutnya kita lakukan juga untuk bagian dalamnya. Sudah kain sudah siap, kita jahit tepinya. Selanjutnya kita satukan bagian luarnya itu di dalamnya. Kita akan melakukan proses penjahitan bagian tepinya. Kita lakukan jahit melingkar sampai ke ujung, tetapi kita tinggalkan satu untuk membalikkan kainnya. Jahitnya sampai tepi ini saja. Kita tinggalkan sisi yang ini untuk membalikkan kainnya. Selanjutnya kainnya kita balikkan.
cm. Selanjutnya kita jahit. Nanti ini untuk bagian tali maskernya. Selesai menjahit maskernya, selanjutnya kita masukkan tali maskernya. Lalu kita ikat. Kita pasangkan tali masker bagian sisi selanjutnya. Kita ikat ini kita masukkan ke dalam agar tidak kelihatan. Inilah hasil maskernya. Selamat mencoba. Terima kasih.